عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو إن شاء الله غادي يكون كوم اون انتروداكسيون على لادمينستراسيون ريزو، وفي نفس الوقت غادي يكون كيلكو كوموند دو باز على لينكس. يلا نولفو على بلاتفورم باش ندوزو لي سيرفيس ريزو باغ لا سويت DNS, DHCP et les autres services sous Linux. Donc comme ça, nous allons joindre l'utile à l'agréable. L'administration réseau. Administration réseau. Alors, l'administration réseau, normalement, ça englobe les actions, si vous voulez bien, de l'installation, configuration, mise en place, maintenance des services réseau. Donc, les services réseau. On fait un stockage, on fait plusieurs tâches de l'administrateur, les ressources et déjà. L'administration réseau qui a la couche l'application du modèle OSI. Donc le modèle OSI est le modèle pédagogique, le modèle de référence et qui explique les communications réseau. Les protocoles applicatifs, les services réseau. حيت نقدروا نلقاو حتى الاس ان ام بي كاين في لاكوش ابليكاسيون، ولكن سان بروتوكول دي سوبرفيزيون. دونك بروتوكول ابليكاتيف اللي كيهمونا بور لانستون ما غاديش نهضروا عليهم كاملين. اون ديستانغ لو بروتوكول دي ان اس، دونك دومين نيم سيستم. Le protocole DNS il est chargé de faire la correspondance entre les noms d'hôtes. غادي نشرحو ملي غادي نوصلو للدي ان اس الفرق ما بين لو نون دوت et le nom NetBIOS. Le nom d'hôte est l'adresse IP. Là, par exemple, qui j'ai bien sûr un client qui, pour accéder à une ressource, il a besoin d'une adresse IP. Donc l'adresse IP fait 4 chiffres. Si le problématique de le protocole, c'est que les adresses IP sont difficiles à mémoriser. Même quand je t'appelle les adresses IP, pas le répertoire téléphonique, il a le numéro de téléphone, même quand je t'appelle les numéros كاملين. Donc on la liaison ما بينهم un nom. باش كنوليو نديرو la recherche un nom. Donc c'est la même chose اللي كاين عندي هنا في الدي ان اس. ديما خصني نقلب bien sûr un nom dot. Comme ça, ça va faciliter la recherche. Qui est le protocole DHCP. Alors DHCP, l'abréviation c'est Dynamic Host Configuration Protocol. Alors, je nous dire l'attribution dynamique des adresses IP. D'accord? Problématique ديالو حتى هو c'est باش نعطي des adresses normalement pour effectuer des adressages statiques على les ordinateurs اللي عندي في un parc informatique qui dépasse une centaine. نقدر نعطي adresse en double. La raison pour laquelle كنحط واحد serveur DNS هو اللي كيفرق des adresses. عندي d'autres protocoles بحال مثلا les protocoles d'accès à distance. Protocole d'accès à distance, ensuite Telnet, وعندي Telnet هو Telecommunication Network، وعندي ال SSH. الفرق ما بيناتهم بجوج سي كو ال SSH زيد فيه la sécurité à l'aide de cryptage. Donc le SSH c'est beaucoup plus sécurisé que le Telnet. عندكم la possibilité باش ديروا واحد TP ديال هذا. لا بغيتو تعرفوا الفرق ما بين ال SSH و Telnet à condition يكونوا عندكم واحد 3 VM. تكون عندكم ال VM الاولى الماشين فيرتوال VM1 نحطوا فيها ويندوز 7، والماشين الثانيه هذه pour accéder نحطوا فيها un utilitaire pour l'accès à distance PuTTY. الماشين الثانيه ويندوز 7 غادي نحط فيها Wireshark. Wireshark c'est un sniffer réseau pour faire le capture de trame. وغادي نديرو لا ماشين الثانيه فيدورا في لينكس
اللي غنانستاليو فيها الاس اس اش ونانستاليو فيها تيلنت، نانستاليو فيها بجوج. دونك ناكسيديو ببوتي ونشوفو نديرو الكابتور دو ترام على دو وير شارك، وغادي نلقاو على ان افيك تيلنت لو مود باس كيبان اون كلير et SSH كيبان لي لو مود باس كريبتي. دونك DNS DHCP, deux protocoles d'accès à distance, les protocoles de partage Samba. Samba fait deux protocoles باش خدام le protocole NetBIOS ou le protocole SMP pour effectuer le partage. Samba كيكون ما بين Linux و Windows. Donc باش كنبارطاجي des données ما بين Linux وما بين Windows. كاين autre protocole de partage le NFS. le NFS جا في الاول باش يدير لي البارطاج ما بين Linux و Linux. après يدير une version باش يولي بارطاجي ما بين حتى الويندوز aussi. bien. alors le FTP file transfer protocol. file transfer protocol هاد لي سيرفيس اللي كتشوفوهم غاديين يتانستالاو في لينكس pour faire les TP d'administration réseau. et en même temps تقدروا ديروا التي دو FTP ولا كيلكو سيرفيس في الويندوز بحال FTP تقدروا تخدموا في فايزيلا سيرفر فايزيلا كليون pour voir le fonctionnement. عندكم qu'est-ce que vous avez comme service. donc DNS, DHCP, Telnet, le partage, le FTP, كاين le LDAP, Lightweight Directory Access Protocol. هذا c'est un protocole de gestion des annuaires. بحال Active Directory خدام بالبروتوكول باسكو سي ان بروتوكول لي اوبن خدام ب Active Directory خدام بالLDAP. وعندكم بيان سور دوطخ بروتوكول اللي غادي نحاولوا نلقى لنا الوقيت باش اننا نشوفوهم حتى هما كوم لو بروتوكول HTTP pour faire un serveur web. بزاف ديال لي بروتوكول اللي غادي يكونوا نشوفوهم ايضا. الوغ maintenant كيف قلت لكم في الاول على ان هذا الفيديو هو واحد الانتروداكسيون على كيلكو بروتوكول ابليكاتيف و كيلكو كوموند دو باز باش نعرف شويه لا بلاتفورم ديال لينكس افون دو كومونسي. دونك ملي كنقول لينكس est un système d'exploitation open source. الا رجعت في ليستوار عنده غادي نرجع لعام 1984. عام 1984 سيتي ليدي كانت ليدي ديال ميزون بلاس ديال واحد البروجي ليدي دو بروجي دو كريي ان بروجي اللي سموه GNU. كان اللي كان صايبو باغ ريشارد ستالمان. ensuite كان 1991 كانت la mise en place ou bien le développement du noyau. donc développات noyau و attachات le projet باش عطانا واحد البروجي ديال GNU Linux. alors شكون اللي développe noyau c'était Linus Torvald. alors finalement شنو عطانا un projet qui s'appelle GNU Linux. voilà. جاو دارو دي distributions اللي كاينين بزاف. سي كوم دي زيديسيون في لينكس. ما تنقولش دي زيديسيون ولا تنقول دي فيرسيون مي تنقول دي ديستريبيسيون. لي ديستريبيسيون كوم ريد هات ديفلوبات فيدورا. دونك فيدورا مديفلوبيا بالريد هات. بانتو ديبيان ماندريفا CentOS. donc il y en a beaucoup de distributions. هنا لي كوموند كيقدروا يختلفوا ماشي كلشي غير كيلكو كوموند من ديستريبيسيون
سي تو افي نورمال. دونك ملي تبغي تقراو ولا تخدموا بشي ديستريبيسيون من الاحسن انك تقلب على لا دوكيومونطاسيون اكزاكت ديالها. فوالا دونك نقدروا نشوفوا كيلكو كوموند ديال ديال لينكس. ديجا خصني نعرف شويه l'arborescence ديال لينكس il y a la racine. La racine, il n'y a pas d'arbre sans racine, on est bien d'accord. La racine, donc كنلقى تحت من la racine كنلقى تحت منه plusieurs répertoires بحال le répertoire ETC. هاد le répertoire ETC c'est très important لأنه في كاع les fichiers de configuration كنبغي نكونفيغوري. كاين le répertoire home اللي تيكونوا فيه les données des utilisateurs. كاين le répertoire temp اللي كيكونوا les fichiers temporaires. donc يمكن ليا نلقى le répertoire var. donc plusieurs répertoires كيكونوا تابعين la racine. donc var tmp etc. bien donc les commandes le commande de base تقدروا تبداو bien sûr pour le help pour L ديال une commande. كاينه la commande man, كاينه la commande what is شنو سميت هاد la commande. كاين help aussi. دونك نشوفوا هاد لي كوموند كاع نشوفوهم باش نشوفوهم. après كاين la gestion غادي نشوفوهم ديجا sur la plateforme. دونك نافيشيو ça. bureau écran. Voilà, donc vous êtes à la résolution. Voilà. Appliquer, conserver et fermer. Donc, on va le terminal avec outil système, terminal. Voilà. Un petit peu de zoom. Voilà. Les commandes qui vous comme maintenant what is if config. Alors la commande if config donc if هاد la commande what is بعض المرات تقدر ما تخدمش ليا هنا نورمالمون في هاد لا ديستريبيسيون. دونك الهلب كيف قلت لكم man كيدار if config وكيدار حتى بhelp. d'accord. ensuite alors pour afficher l'utilisateur connecté il y a la commande who am I. la commande who am I هي qui suis-je. donc شكون أنا. alors si je fais who am I شكون اللي connecté c'est l'utilisateur مرجاني. donc عندي la commande su كتعني switch user. switch user هنا باش كنشونجي les utilisateurs. par exemple بغيت نتكونيكتا بالutilisateur root. l'utilisateur root هو l'administrateur ديال لينكس. راه كيطلب مني ان مود باس. لاحظوا معايا si je fais who am I شكون اللي مكونيكتي actuellement c'est l'utilisateur root. donc su switch user كنكتب بغيت نرجع المرجاني غادي ندير su مرجاني. d'accord. su root. d'accord. la commande sudo هذه الفرق ما بينها وبين switch user هي انك تقدر تexécuter une commande en tant qu'administrateur. عندي les autres commandes pwd كتعني print working directory يعني afficher ليا le répertoire de travail. اش كتعني afficher le répertoire de travail فين كاين خدام انا. دونك غادي ندير pwd دونك انا خدام في الهوم مرجاني. في لا جيستيون ديال لي ريبرتوار جو بو utiliser la commande make directory. هادي كتعني make
directory, créer un répertoire. Donc غادي نكريي un répertoire c'est un dossier, on est bien d'accord. غادي نكريي un répertoire qui s'appelle data. Donc on crée un autre répertoire qui s'appelle info. ونقدر نكتبهم في سطر واحد make dir data espace info. عندي la commande list ls. La commande ls كتعني list, lister le contenu. Ah, lister le contenu, c'est pas d'un fichier, mais c'est le contenu d'un répertoire. Donc on a toujours la gestion des répertoires. Donc lorsque je fais ls, qui a les répertoires que je viens de créer, info, data. Donc هما كيعطيو ليا بجوج. نقدر ندخل لشي واحد افيك لا كوموند cd. الوغ cd اش كتعني؟ كتعني change directory. هذه عندها ثلاثه ديال لي زيتيليزاسيون. عندها cd مثلا info. انا دخلت الانفو سي جو في بي دبليو دي فين كاين انا غادي يعطيني مرجاني انفو. وعندها ليتيليزاسيون الثانيه اللي هي cd بوان بوان. هاد cd بوان بوان شنو كدير؟ سي revenir un pas. كترجع لو ريبرتوار بارون. دونك سي جو في بي دبليو دي غادي نلقى راسي رجعت المرجاني. كلير بوغ افاسي l'écran. وعندها cd غاسين cd سلاش. دونك il faut كندير cd سلاش كنرجع لا غاسين بي دبليو دي فين كاين انا في لا غاسين. بغيت نرجع لهوم cd هوم. d'accord. Qu'est-ce que j'ai encore? عندي بالنسبة لا gestion de fichiers, pour créer un fichier c'est la commande touch. touch مثلا file.txt. pardon, une faute de frappe. f.txt. voilà. donc ls كيتافيش حتى هو عندي وتكري حتى هاد الفيشي اللي كاين هنايا. bien. عندي quelques fichiers très importants parmi autres. كيف قلت لكم في الاول ان الفيشي دو كونفيغوراسيون فين كيكونوا في لو ريبرتوار etc. كاينه لا كوموند كات غير كتافيشي لك لو كونتوني ديال الفيشي في هنا قدامك في التيرمينال. دونك etc. لاحظوا معايا هاد لو فيشي باس دبليو دي. هاد باس دبليو دي كيكونوا في لا ليست ديال لي زيتيليزاتور كاع لي زيتيليزاتور دو سيستيم اللي عندي هنايا. دونك اول utilisateur هو الروت. لاحظوا معايا الروت واللي عنده اليو اي دي ديالو ايتيغال زيرو. دونك هو الادمينستراتور اللي تيبان كوم utilisateur الاول وعنده اللي كل هنا. لاحظوا معايا هاد اليوتيليز عنده لو ريبرتوار دو ترافاي ديالو. كاين عندي etc كات etc shadow. هنا فين كيكونوا لي مود باس دي زيتيليزاتور sachant que كيكونوا دي مود باس cryptés. c'est tout à fait normal, question de sécurité. عندي cat etc group. etc group لا ليست ديال لي جروب اللي عندي في السيستم. دونك ليوتيليزاتور مرجاني كينتمي لواحد الجروب بنفس السميه اللي عنده. ou je peux ajouter des utilisateurs avec la commande user add مثلا toto password. d'accord. toto pardon هنا كاين عندي هنا نورمالمون c'est passwd toto. d'accord. donc il y a aussi userdel group add beaucoup de gestion باش كديروا لا جيستيون نورمالمون ديال لي زوبجي اللي عندكم هنايا. عندكم لا كوموند find. لا كوموند find سي chercher مي chercher فين؟ واش chercher في لا راسين واش chercher في الاو تي سي واش chercher في الهوم سي لومبلاسمون. ابري كتجي موان تيب علاش باغي تقلب. واش باغي تقلب على فايل اللي هو فيشي ولا باغي تقلب على دي هو دايركتوري. مثلا باغي نقلب على فيشي. وهنا موان نيم السميه ديالو تقدروا ديروا دي بحال مثلا ايطوال سا ريبريزونط كاع لي كاركتير اللي جايين قبل اي فيشي كي كومونسي بار ايطوال. دونك بليزيور كاركتير كيكونوا قبل. مثلا هنايا عندي تو. دونك الا كانوا عندي كيلكو مو بحال بلاطو بحال باطو دونك غادي افيشي لي هادشي كله.
d'accord. وعندي moi size, la taille, moi a time, donc plusieurs choses. Qui a la commande aussi grep. Grep, ça permet de chercher une chaîne de caractères. Donc voilà juste quelques commandes parce que كاينين بزاف ديال لي كوموند. نتمنى تكون ان هذا الفيديو بعدا كان كوم une initiation avant de commencer le DNS. Le prochain vidéo ان شاء الله غادي يكون غيهضر على الدي ان اس. Merci beaucoup.